Sikla IPFT mothani naikolphang eba chairman Balaram Debbarmani kokduktwi sajak kokno twiwi urpatilaijak Tiprasa thwngrwngo. Tode tongno sikla IPFT motha, haino hai IPFT kagwi tei kaisa kwthal motha de wngna nai tong? Obonino bwkha bisingni kubui kok ongkhorwi phaima hai ma tongjakbaio sinai nungnairok. Phaidi Balaram Debbarma bai kwcham Youth IPFT ni achukphang David Murasing ni bisingo tamo tamo kok wnglaikha chwng khwnai nailaianw. O, David da? Bahai rok khobor asai bisi rok bahai? Khobor chaya. Tipraland rok buphuru manlaino? Khobor chaya, Tipraland maya NGP rok. Hingke ang saphuru khe bisa chaya bwla nang? Ha? Ang saphuru khe bisa chaya bwlai, ano se nwng hamya hin laphuru, bohiskar khaina nangnai hinai. Sabo khaija bwlai nono? Ha? Nono bohiskar bo khaija bwlai. Ogurno bohiskar, ogurno bohiskar khaija, nono bohiskar khaija. Tabuk khai tongmang khe, khai tongmang khe kintu samung to charwi manliya lo tabuk. A kok no ang satalai tabuk nono. Bini amchuk jora nangkha bo montri chawi, bini jibono bo khwnasani thwikhe paikha, abono bini sonman. Bo Tipraland bai maliya, poriskar kok. Actually, ekta sa tongmani, mane, khub borok no twi, mane, tai kisa samung khlai mano hinwi uansukmani. Emon tabuk srai srai nukha ta, hwnkhe sorkar kwrwi bai sijakya, sorkar bai se sijak ta. Kwrwi, khoroksa phano kwrwi. Jotono seat mana bagwi, kebo bamo mana bagwi, aboni bagwi simi se khachigwi tongbaio. Ang ba sajakya da ba. Ang David Murasing kono din no ang no rang bai kono din khai maya. Khabo khaijakya ang tabuk jora nugwi ba ang abono lachirikha bo khaisi. Tei yakar kha hwnkha hwnkhe. Party boro thangnai ba. Party to already dui kak nai bidi kha. Party dui kak thangnai. O CPM rok chwng jokhon te 2015 o election bachakha. Hwnkhe election 2015 o ADC election ni swkang borok koi ekjon ha bohiskar khai hoya diba? Hokha. Oh. Ulo khai 2015 khe borok kaisa a borok twi twi kotoro pani paigla thang khai. Hwnkhe o party bo tamo ni ba, tabuk chwng bini dol bo chwng khagwi tini phaikha. Hwnkhe borok tamo wngnai, ekdom bai khana bagwi yak maja tongnai, koi da? Hoito INPT, hoito TSP, hoito je kono ekta party bai borok khanani chesta khai mle. Abo wngkha rajnitik ni ekta bini silsila. Abo wngwi tong. Hwnkhe amo hai ekta jora nohori phainai, abo hai ekta ghotona ghoti thanai. Tini ani samung khe tini rang buya, puisa buya, o je ang jonotano kok rwi thanmani, aboni mutabik no ang rong thanai, ang samung khlai thanai. Tipraland ekta thangnai point toiri khlai thani. Kendro ni thani dana sakrwi. Karon kendro to tabuk nwng David Murasing kaham khe saiman tongo, ei je Tipraland ni issue no twiya IPFT sorkar rajya. Hai khe phainai le. 20ta ST seat o sana thangkha hwnkhe 20ta seat no IPFT ni gunui abo phaio. Tipraland ni kok, suja kok IPFT ni saliya, Tipraland ni vote bai pass wng abo. BJP ni tabuk pass wng tongnai sida no. Hwnkhe nwng tabuk abo, o je tabuk o khorang no Delhi o kaham khe khorogwi Tripura rajyo kaham khe kiri khna nang khe. Nwng thangkha mo ang saka, o tabuk de deputy CM maliya bujikha. O tamsa, mo boja thang soikha. Kunu dabi se borok sungno riya. Hwnkhe ang saka ta sir nwng rwdi se nwng deputy CM, nwng kas nwng sa wngkha. Nwng aboni swkang to chwngno saka wngkha, wngkha chwng rukhe nwng khe andolon khaikha, nwng tam saya bande ang saka ta. Ha, chwng deputy CM ya khe, chwng bo thangya. Tamnai, Gorakhpur no thangya, college no thangya. Nwng chwng saka mwnai khe ba, o pai pai khe bo kok sao. Hwnkhe ang bar bar check khai naimani, Abo bong da siya hwnda, na sitwtwi da bul khai tong. Hwnkhe a dine Hemanta Biswa Sarma bini nogo. Abo tamo saka Deputy CM maliya, norokni je nangkukmani post norok sandi, tam tam department rwnai. Hwnwi rwmani dine saka tamo hwnwi, 6 month ni bisingo no ADC no dissolve khlaiwi IPFT no yapharnai hinwi samala, a dine Hemanta Biswa Sarma tamo sai tongmikha. Isbar to tamo hwnwi bono, assembly ma hum log zyada seat ladha hai, ADC ma aap log zyada seat ladhega. Hwnkhe sao, o ma. Hwnkhe bo je thang sai khe boro saka, 6 mas ni bisingo te chwng state level o simi se chwng montri ba chwng wngkha tongnai, proshashan o ADC no nokni yapharnai khe ta khe ADC je borok sanwi tongkha, khe o bo ja thang sai khe babo ba pura clear bole borok ekdom political flow. Kobor ma se chini borok ba ang ba khub nai nai mane kobor kobor. NC Debbarma MLA manani okat kwrwi minister swnamjak. Ha? MLA manani se hak kwrwi minister swnamjak. Tabuk boja thangya khoroksa khoroksa tarani chairman wngma se bo kwrwi phan kwrwi bo se tai MLA wngkha. Tam khajinani Balaram ba bo khlai rwkha. Tamo khe? O ma. 15 ta seat mana tongmani. 10 ta o tongkha, 10 ta ni 9 ta o tongkha. Bono dino phano swmai tangwi sao jeta alliance wngya 54 ta seat bachanai. Bono thaisa phano kok kwrwi ang bebak ni kok no record khlai jano. Thanai 17 o 23rd August Agartala mani no kok khulok tongkha. Alliance wngya, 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 alliance wngkha. 15 ta maya esa point alliance thangya. Ar 10 ta maya esa point thangya. Bebak thangkha. Ses mese VC chairman 41 ta, 41 ta no chongmaya kai wngya. Abo bo yakarwi rwkha. Tai deputy CM maya kai chwng borok bai thangya, ang bo yakar rwkha. Mane no sob jaga no failure. Bo kunu dino phano ang bwskango abo wngya, bo kunu dino phano Tipraland twi maya abo poriskar. Ani thani tei ha sijak. Kaisa kainwi onek duka rwkha. Hwnkhe Mebar khe abo dui number ni borok, abo to tongmung kwrwi. Abo ni si Debbarma thangkhe to bini pala to pan paikha. Ayo ho to tong. Tabuk ba. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang olo mur khlai sinai, borokni paya to bai sinai, ang onyo lama sus khlam sinai, borok. Nwng onyo lama sus khlainai le, nwng onyo lama sus khlainai le nono sabo logi rwnai? Logi gila tong. Riya, riya, yakar thangbai nai. Abo to wngwi tong, wngya tong abo ang nai wngkha. Ang tabuk o borno bo phone khaikha, o TSP rokno phone khaikha, khai bahai third movement andolon waisa bai khlainai jathang thangkhai ang tongo sarkar sorkari jaga ang phainai. Ani joto thango pango tongbaima rokno ang tung tung ni yakung khlai khe. Ang nono tabuk saphiro. Bahai khe bul hwnmale modality committee a jaga tamo saka socio economic linguistic. Hingke samajik, orthonitik tei bhasano twi se khanai. Hingke abo to Tipraland ni kok se phailiya a jaga bo. Abo to development ni khaini khaini kok se phaisio. Hingke a jaga o kok se phainai thangkha. Ni ang school ano saka do. Oboni bepare ang school ano bar bar saka. Omo bai bahai Tipraland wngnai ba, ni mani bo sao tam nai. Aboni tini ekta committee khajagwi thangkha hwnkhe investigation team, inquiry team, abo phai abo baino, abo ekta line wngwi thanai se. Abo bahai wngna ba? Abo borok bahai borokno khwi tongma abo wngya abo. Chana to nangna, ang to chanai rokno to mana khaimaya, chari da khlai tong. Ang saka, Sukla Charan no ang saka, bujikha? Dhananjay no saka, ade, ta kha ka khlaiwi. O, wngkha ta Pramod Kumar Mahanta, 28 bosor se Chief Minister chao. Chittaranjan thangwi party register khlaikha. Hai, khailai siwa nwng. Borok bai tongwi aswk siya hai khe mang tongsinai. Thwikhe thwilai sinai, rwkhe rwlai sinai hinwi himani bujiya dada. Borokni kaknani sahos kwrwi. Tei alkani le saimaya, Suklani kaknani moto sahos kwrwi bini, amtwi khainani moto bini sahos kwrwi. Abo bini sahos kwrwi. Bui tabuk tong luluk khe aram wngwi tongma jora tani kagwi tongnai ba, tani songram khainai ba. Abo to ano song Ananto nogo saka. Ta kosto khai khai tabuk. Taisa kosto khai le ang saka ta. Kosto ba ang khai le nok ang kosto khai le. Sukla songram le de hinko ba. Hinya kho le. Omno. Gram rally bo himya kho, om bo himya kho. Borok tamo kosto khai kha ba. Amsoi bwswk kosto wng kha. Bahai khe ang bo bini ba le ba. Ang bo bono wngya ang tong le, ang bo bono tisa jaga bejak tong le. Sabo? Mongol, Mongol. Mongol tamo kha ba tabuk? Oho. Tabuk makhana khe ang moti thwngna ba. Buini ma thwngkhe makha bai phulok hwnlai. Abo kubui wngkha, wngkha. Kubui no abo. Ha? Kubui no. Bo bo rajniti thwngnai ta. Amtwi sable. Tongna hatiyar swlamwi, ai rokno tiglai rohor bai kha. Olo khai, oro raj khaino. Mane bo wansugwi tabuk khai, ara nathong nokba ha bai samung khai tong ta. Never kong ri tong ba je. Tabuk khe ang kok ta kai, ADC ni CM. Sabo ADC ni CM? Ang kone am kam din bumu. Ko gi tarani. Mongol de ADC ni CM? Mongol bai Gitarani. Jeba khoroksa ADC ni CM wngnai hinwi bagwi tonglaijak o. CM bai chairman ta? Aha, sida. Dong kha, wngkha khe tam khoti wngkha ba? Dong thung ta. Wngman tan ta kunu jeblang. Ani kok ni samung se chana nang lei. Wngwi phano tong thung ta. Samung to chaya bla bo sumui se tabuk. Ho, ho. Abo hai ta. Chini Krishna Kanto ni khobor la bahai? Mama Krishna ni khobor. Ni mama dakla. Tam baba silip lopa, silip lopa rok wngla. Hingke swkang chwng misil khai tongmani. Nugui nai khaji khailai dei je muchung twi rok him thangla bike bai sailai. Oh, nwng no? Ano hinwi thangta. Lama o chwng misil khai tongro. Hingke tamo abo block se, block waisa, block ma se mankha hinwi waisa saklai uka. Waisa khe manya hin sa uka. Hingke oroni koi jon chwrai rok ba. Amo wnglai tongkha le, ani oro nogo ukulok rok tei bumung saliya boroni. Ani nogo ukulok rok twi se nukjakna bo kirijak khubui bai ani nogo phaimani. Gate ukulok rok twi se khairwi tong sile. Khairwi nai, abo waisa mano, waisa maya. Bwkha thwi thang lai khe nai. Are Krishna Kanto NC Debbarma nogo phaiwi BC chairman marnai sama se. Nahajak poila rang kwrwi 10,000 twlang thangni hinwi sama se. Au, ma twlangnai kha. Twlang thangni, twlang kok saliya hamle. BSc ni kok saliya ta? BSc ni kok saliya. Abo chwrai rok jol jak ano sapaio. Abo ba, abo bahai khe wngkha ba. 20-30 hajar rang rwma ba BC chairman pogwi thangkha bo. Amsuk bai da? Hingke bo a seat selai phoro 50,000 sirjak bai se bo pok thangkha na. Wngkha na ta? Yang khe bai khe 7 lakh 8 lakh hin prochar khai tongo bole. BJP rok prochar khai tongo bole 7 lakh ma rwkha hinwi omono hinai. Amsuk rwna swnang liya na ta? Amsuk kwlai de bo? Kwlai wngya de. Se, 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 chini borok ba. Su nwng agi sama hinta. Tai twmang nai ka, mililai ma chol lai nai ka. Ai thai ta. Yang IPFT ba Youth IPFT kaglaiya kho. Bodolo mungsa wnglaima kwrwi hinwi Balaram Debbarmani khuktwino koktwma thumnairokno kok khwnarinani kok riwi ringwi tubuwi tubui manliya koktwma pandao Balaram Debbarmano khobwi Youth IPFT ni juda juda adongrokno. Bisingtwi saimanmani koktwma IPFT ni achukphang yakchu Ananta Debbarma mungsa wnglaiya hwnwi saphano Balaram Debbarma tei bini logi chukli swknairokno bodolni tikhlainani samung tanglai tongkha IPFT Motha hwnwibo saimankha. Khwnai naidi Ananta Debbarma tamo sakha. বৈঠকের পর আমরা ডিসিশন নিয়েছি যে আজকে একটা প্রেস ক্লাবে আমরা একটা প্রেস করব বলে। তো আমি সবাইকে আজকে ওই ইলেকট্রনিক মিডিয়া এবং পত্রিকার কাছে আমার প্রথম ধন্যবাদ এবং নমস্কার দিচ্ছি। আমাদের কথা হলো এটাই, যেটা আমাদের নামে আইপিএফটি এবং ইউথ আইপিএফটির নামে যে অপপ্রচার দুদিন ধরে এটা প্রচার হচ্ছে গ্রামে গঞ্জে এবং ইলেকট্রনিক মিডিয়াতেও কিছু প্রচার হয়েছে, কিন্তু আসলে কালকে রাত্রে ইউথ কমিটির লগে আমরা বৈঠক করেছি, আমি এবং আমাদের পার্টি প্রেসিডেন্ট। কালকে রাত্রে বৈঠকের ডিসিশন হয়েছে, যেই কথা ইলেকট্রনিক মিডিয়াতে কথা বেরিয়েছে, সে নিজে স্বয়ং আমাদের সাথে কালকে রাত্রে 9:30টার সময় ছিল। তো উনি নিজেই বলল যে, "আমি স্যার, আমার নামে যে অপপ্রচার করলো, এটা কিন্তু অ্যাকচুয়ালি মিথ্যা।" এখন সিপিএমের তরফ থেকে বিভিন্ন জায়গায় আমাদের দলেও আসছে এবং বিজেপির দলেও আসছে। এইগুলি আমাদেরকে একটা দু দলের মধ্যে, আমরা এখন অ্যালায়েন্স সরকারের মধ্যে আমাদেরকে বিভ্রান্ত করার জন্য এইগুলি হচ্ছে। আর এই ইলেকট্রনিক মিডিয়াতে কিছু, এটাতে কি বলে, কক ত্রিপুরাতে প্রচার করেছিল যে কি মুরাসিং? ডেভিড। ডেভিড মুরাসিং এবং বলরাম দেববর্মা youth executive, youth, ওনাদের কমিটির চেয়ারম্যান, উনি কালকে স্বয়ং বলেছে, "আমি এই ধরনের কোনো কথা বলি নাই এবং আওয়াজও আমার হয়নি।" এই আওয়াজগুলি অনেক সময় অমিতাভ বচ্চনের আওয়াজও ঠিক এই ধরনের করে নিয়ে যায়। শাহরুখ খানের প্রচার, শাহরুখ খানেরও তো ঠিক এইরকম আওয়াজ করা যায়। কিন্তু আমি, এটা সব মিথ্যা, আমি কারোর সাথে কথা বলে নাই। এই কথা কালকে বলরাম আমাদের মিটিংয়ে এই কথাই বলেছে, এটা সব মিথ্যা, কোনো ইলেকট্রনিক মিডিয়ার লগে কথা হয়নি আমার, আমি মিথ্যা কথা এই বলে আমি আপনার কাছে স্বয়ং আমি বলে গেছি, আমি কারোর সাথে কথা বলে নাই। Yang Balaram Debbarmani khorang de khorang ya, srai srai kok Tripura no sahorka David Murasing. Tomungno Amitabh Bachchan ni khorang wngwi tongkhe tangwi Balaram no tubui manliya. David ni khorang no se sini mankhe tangwi Balaram ni khorang no khe sini manliya Ananto song, swngmung kwcham Youth IPFT ni achukphang David Murasing ni. Tini IPFT ni borom gwnang neta Vice President Ananto Debbarma press conference khaiwi ani birudde kaisa kok silsamung tisakha je kaisa ang bibrantimulok audio tape khaiwi Balaram Debbarma Youth IPFT ni chairman ni birudde sorai khai hinwi. Tei abo Balaram Debbarma ni khorang ya, tei bittihin hinwi borok saklaikha. A saklaimani kokno twiwi tini ani swngmung wngkha bo, jodino o audio recording tape Balaram Debbarmani khorang wngya wngwi tongkha hwnkhe, o jagao o khoborno sorainai tei o jagao kok tei khoroksa sanai abo David Murasing ni khorang hinwi borok bahai khe saimankha. Tei abo jodino Balaram Debbarmani khorang ya wngwi tongkha hwnkhe, tini tamni bagwi Balaram Debbarma o press conference o phaiwi nukjak phaimaliya. Tar mane no obono o jagao proshno chinno bachao je Balaram Debbarmani khorang no obo, tei Balaram Debbarmani khorang chiringjakno sara Tripura rajyoni jotto IPFT sikla tei tei IPFT ni leader tei IPFT ni leader reyarok jara boni khorang khwnanairok jotono abo khorangno identify khai mano. Abo belai mwnwi kothok kok, abo Balaram Debbarma khorang ya hinwi borok je hwinani naimani belai khe mwnwi kothok kok. Hinkhe abo jodi no Balaram Debbarma ni khorang ya hinkha khe tani bagwi tini Balaram Debbarma no press conference o kok sarwrak liya. Karon Balaram Debbarma ni khorang originally khwna kha hinkhe teibo abo sara Tripura gwnangwi bui siya rok sidano si thang sinai IPFT ni je tongmung borokni bisingo je borokno je nini bibranto khainai borokno je nini lama kororwi tongmani abo poriskar wngwi thangnai hinwi kirijagwino tini bono tini press conference o tubu rakliya, kok sar rakliya. Teibo o jaga bo jodi Balaram Debbarma ni khorang ya nwng tong kha khe sorkar sabni IPFT BJP jut sorkar. IPFT sorkar o tongtwtwi tini ang jodi o jaga o abo hai khe kaisa opoprochar sorai kha khe ani birudde case khaina ningthwng. Tei a sound, aboni nini sound ni abo checking khaina ningthwng. Kintu borok khairak glak, abo mungsa phano khairak glak, tamni bagwi hwnba abo Balaram Debbarma ni khorang, abo sara Tripura gwnangwi jotono sai mano. Proshno hwnkhe abo se, abo hai nang nungya kok ya. Proshno hwnkhe o jaga o se, tini o jaga o je kok samani Balaram Debbarma, abo jodi kubui wngwi tong kha hwnkhe, NC Debbarma song, Mebar Kumar Jamatia song, IPFT no tei Twipra lok dophano thokai tongmani kwlai kha, tei aboni jobab Twipra hani lukurok sano. Ar jodi abo kubui yangwi tong kha hwnkhe, Balaram Debbarma tini 2015 ni simi IPFT party no swbai tongmani, bo khud no a kok sawi tongo, TSP rokno bo, bo sokok kha. Tei aboni pore David Murasing, Pabitra Jamatia, Rathindra Jamatia, Boyar Jamatia, borokno bo, borokno sokranto khaiwi nini tikhlai rohorkha, ahai hinwi bo gose kha. Teibo o jagao Ogur Debbarma, nini ei Rajeshwar Debbarma, borokno bo bono sokranto khai tikhlai rohoro hinwi gosewi tongkha hwnkhe, tini tamni bagwi boni birudde IPFT rok tini action naragya IPFT no. Tei o jagao obo to phang phang nukjagwi tongo. Balaram Debbarma no tini IPFT o joto oroi poroi khlainai tei abo phang phang no nukjagwi tongo. Hingkhe o jagao lukurokni sithai kwlaio je Balaram Debbarma ni bwsak bisingo ki David Murasing de tini habwi o kokrok sawi tong. Obo srai srai lukurok buchinani nango tei aboni jobab tini IPFT ni nini borom gwnang netarok borok tini aboni jobab lukurok thani rwnani nango. Ahai ya hwnkha hwnkhe dophano oroi poroi khainani bagwi dophano sudu matro vote bank swnamwi chokranto khaiwi dophano use khainani bagwi kebono odhikar kwrwi. Abono ang tini kok Tripura ni bisingtwi sanani naio. Kok sar rakliya, teibo o jaga bo jodi Balaram Debbarma ni khorang ya nwng tongkha khe, sorkar sabni IPFT BJP jut sorkar. IPFT sorkar o tongtwtwi tini ang jodi o jaga o abo hai khe kaisa opoprochar sorai kha hwnkhe ani birudde case khaina ningthwng. Tei a sound aboni nini sound ni abo checking khaina ningthwng. Kintu borok khairak glak, abo mungsa phano khairak glak, tamni bagwi hwnba abo Balaram Debbarma ni khorang, abo sara Tripura gwnangwi jotono sai mano. Proshno hwnkhe abo se, abo hai nang nungya kok ya. Proshno hwnkhe o jaga o se, tini o jaga o je kok samani Balaram Debbarma, abo jodi kubui wngwi tongkha hwnkhe, NC Debbarma song, Mebar Kumar Jamatia song, IPFT no tei Twipra lok dophano thokai tongmani kwlai kha, tei aboni jobab Twipra hani lukurok sano. Ar jodi abo kubui yangwi tongkha hwnkhe, Balaram Debbarma tini 2015 ni simi IPFT party no swbai tongmani, bo khud no a kok sawi tongo, TSP rokno bo, bo sokok kha. Tei aboni pore David Murasing, Pabitra Jamatia, Rathindra Jamatia, Boyar Jamatia, borokno bo, borokno sokranto khaiwi nini tikhlai rohorkha, ahai hinwi bo gose kha. Teibo o jagao Ogur Debbarma, nini ei Rajeshwar Debbarma, borokno bo bono chokranto khai tikhlai rohoro hinwi gosiwi tongkha hwnkhe, tini tamni bagwi boni birudde IPFT rok tini action narakya IPFT no. Tei o jagao obo to phang phang nukjagwi tongo. Balaram Debbarma no tini IPFT o joto oroi poroi khlainai tei abo phang phang no nukjagwi tongo. Hingkhe o jagao lukurokni sithai kwlaio je Balaram Debbarmani bwsak bisingo ki David Murasing de tini habwi o kokrok sawi tong. Obo srai nango tei aboni jobab tini IPFT ni nini borom gwnang netarok borok tini aboni jobab lukurok thani rwnani nango. Ahai ya hwnkha hwnkhe dophano oroi poroi khainani bagwi dophano sudu matro vote bank swnamwi chokranto khaiwi dophano use khainani bagwi kebono odhikar kwrwi. Abono ang tini kok Tripura ni bisingtwi sanani naio. Tabuk srapsa lelma jora laramani yagulo kubuni koktwmarokno nai nailiya norok nai tongbaijadi Kok Tripura.